Ja zawsze działam na podstawie takiej, że staram się dowiedzieć jak najwięcej szczegółów, co właśnie Państwo oczekują od takiej wycieczki na Morawii. Czy to będą zabytki kultury, czy to będą palace, zamki, miasteczka, albo czy to będzie zabawa. Czy to będą właśnie takie wieczory integracyjne, albo chęć zapoznać się z winami morawskimi. Czyli zawsze staram się dowiedzieć jak najwięcej szczegółów o tym, co oczekuje klient i czego sobie życzy i czego sobie marzy. I do tego dopasuję taki program, żeby był jak najbardziej merytoryczny, ale też zabawny w tym samym momencie. I po tym to już jest moja praca, żeby się też czuł człowiek na tych Morawach Południowych opiekowany i czuł tą troskę i serdeczność i otwartość i tego zapewniam, zabawa jest zawsze. Morawie to jest po prostu za mnie synonim zabawa.